Txoj sia yug los ua neeg nyob rau tiam no nws sai sai zoo nkaus li ib ntsais muag xwb, yog leej twg mus yuam kev lawm los num coj koj peb rov qab los tsev. Hmoob lo lus hais tias yug los tiam no cas sai sai zoo nkaus li ib ntsais muag xwb twb yuav tag mus, nws muaj ob lub ntsiag lus nyob rau hauv. Ib, vim yog ntshaw txoj sia uas nyob khov kho nrog lub ntiaj teb no mus tag ib txhis. Ob, vim yog tseem ntshaw txoj kev hlub uas muaj tseeb tiag nyob rau hauv peb lub neej txoj sia tiam no. Lub ntsiag lus thib ib yog vim li cas thiaj li hais tias ntshaw txoj sia uas khov kho nyob nrog lub ntiaj teb no mus tag ib txhis. Raws li hnov tej pog tej yawg tej niam tej txiv ib txwm foom koob hmoov los thiab raws li pom tuam ceeb peb lub hnub nyoog tsuas yog nyob li 120 xyoo xwb, ces lub zog los yuav tag ho txoj sia los yuav maj mam yau zuj zus mus, yuav cheem tsis tau kom nws nyob txuas mus ntxiv. Tiam sis xyov lub ntiaj teb no lub hnub nyoog nws tseem yuav nyob txuas mus pes tsawg lab xyoo tom ntej no ntxiv. Yog yuav muab coj los sib piv, peb lub hnub nyoog yug los nyob ib tiam rau hauv lub ntiaj teb no, nws tsuas zoo li ib ntsais muag xwb tiag tiag. Muaj qee leej yuav hais tias nyob 100 xyoo xwb txaus heev lawm. Yog kawg, vim hais tias yog peb nyob 100 xyoo lawm ces txawm tsis xav tuag los lub zog yuav tag mus, txoj sia yuav yau zuj zus, es thiaj hais li xwb. Qhov uas kuv hais peb ntshaw no yog ntshaw txoj sia uas muaj lub zog khov kho nyob nrog lub ntiaj teb no mus tas li. Vim tias yog tseem muaj txoj sia thiab lub zog khov kho nyob rau hauv lub ntiaj teb no, qee yam uas tsis zoo raws li siab xav peb tseem yuav muaj sij hawm los tsim kho tau ntxiv, thiab lub ntiaj teb no tseem yuav zoo nkauj ntsa iab tshaj qhov no ib txhiab ib puas npaug ntxiv. Los ntseeg hais tias peb txoj sia tseem yuav nyob txuas mus ntxiv ces tseem yuav tau pom qee yam uas zoo zoo nkauj nyob rau hauv lub ntiaj teb no. Tiam sis peb lub hnub nyoog yog ib yam uas toj loos tsis tau, nws yuav maj mam dhau zuj zus mus, txhua yam thiaj li yuav tsis zoo li siab xav. Lub ntsiag lus thib ob vim yog ntshaw txoj kev hlub uas muaj tseeb tiag. Txoj kev hlub tseeb tiag nws yeej muaj nyob rau hauv lub ntiaj teb no, tiam sis qee leej paub siv, qee leej tsis paub siv. Qee lub sij hawm muaj coj los siv, qee lub sij hawm txawj tag mus. Pom qee nkawm kev hlub twb tsis tau sib yuav, twb sib cav sib ceg sib ntaus lawm. Muaj qee nkawm niam txiv yeej tsis muaj peb hnub uas lub ntuj yuav tshav li, tiam sis ho yug tau me tub me nyuam puv vaj puv tsev tas, tsis to taub hais tias xyov lawv sib hlub tau li cas. Pom qee nkawm txiv tub niam tub tsis muaj peb hnub uas yuav hnov hais lus zoo li. Pom qee nkawm kwv tij viv ncaus uas tsis muaj peb hnub yuav sib hwm li, theem qhab hais tias ib tug xav kom ib tug tuag mus. Li no nws tsis yog kev hlub tseeb tiag, yog yug los sib tsim txom nyob rau tiam no xwb, thiaj li tsis nco qab txog hais tias txoj sia yug los luv luv sai sai zoo nkaus li ib ntsais muag. Kuv txaus siab zam txim pub rau koj tus ua txhaum rau kuv. Yog peb yug los tiam no muaj txoj sia nyob ntev ib txhiab ib lab xyoo ces txawm hais tias lub ntiaj teb no yuav vam meej ntsa iab txuas mus ntxiv los tseem yuav tau pom. Ho txawm yog hais tias koj tsis tau hlub tsis tau hais lus zoo rau tus neeg uas tsim nyog koj hlub ntawd los koj mam li hais lus zoo mam li hlub nws tom qab tseem tsis tau lig. Tiam sis thov kom peb nco ntsoov hais tias txoj sia yug los nyob rau tiam no nws luv luv zoo nkaus li ib ntsais muag xwb, txawm koj yuav yug los yog leej twg los tsis tseem ceeb. Qhov tseem ceeb yog tsim nyog koj yuav xaiv ua tus neeg hais lus txhawb lawv kam lees cai zoo dua koj hais lus los tham lais lawv txij caw. Tsim nyog qhia lawv hais tias koj ua yuam kev koj hais yuam kev, zoo dua cem hais tias koj ruam ua luaj. Tsim nyog qhia lawv hais tias koj rau rau siab zoo dua cem lawv hais tias koj tub nkeeg ua luaj. Yog ib sij huam yus txoj sia txoj pa tsis tuaj lawm, tus uas yuav tu siab mob siab tshaj kua muag yuav los yog niam thiab txiv tus uas tu yus loj hlob. Yog koj cov kwv tij nkauj muam nraug nus yuav tu siab yuav qaug zog hais tias tsis muaj koj. Yog li thaum tseem muaj txoj sia txoj pa kav tsij sib hlub pab tsim kho, txhawb nqa lawv lub zog kom tsim nyog yug los ua ib zaug kwv tij nus muag nyob rau tiam no. Thaum tseem muaj txoj sia nyob txhob ua rau tus neeg hlub koj lub kua muag los los, thaum koj yuav ncaim mus nws lub kua muag thiaj li tsis tu. Feem ntau leej tib neeg txoj kev hlub tseeb tiag tsuas muaj muab coj los siv thaum vib nas this xub thaib uas txoj sia txoj pa twb yau zuj zus yuav ncaim tus neeg koj hlub tus neeg hlub koj mus. Tsis txawv li txoj kev ua yeeb yaj kiab xwb, yog yuav muab xav los mus txaus tu siab kawg li. Txuas no mus kuv muaj ob nqe lus nug. Ib, koj puas paub hais tias vib nas this xub thaib uas yuav ncaim tus neeg yus hlub mus peb yuav ncaim txhua yam hauv lub ntiaj teb no mus yog peb mus dua qhov twg lawm? Ob, koj puas ntseeg hais tias muaj lwm tiam? Teb nqe lus nug thib ib. Vib nas this xub thaib uas peb yuav ncaim txhua yam zoo zoo nkauj nyob rau hauv lub ntiaj teb no mus, yuav ncaim tus neeg koj hlub mus, yuav ncaim tus neeg hlub koj mus, tsis txhais tau hais tias nws tseem muaj ib lub ntuj tshiab uas zoo tshaj no rau peb mus nyob. Tsuas yog hais tias lub suab luag, lub cev ntaj ntsug, txoj kev hlub, txoj kev hlub uas zoo zoo koj muaj rau lwm tus tib neeg thiab lwm tus tib neeg hlub hlub koj, yuav maj mam yaj thiab ploj mus. Kaj ntug tag kis tus neeg hlub hmov tshua koj sawv los yuav tsis pom tsis hnov koj lub suab ib zaug ntxiv lawm xwb. Teb nqe lus nug thib ob, nus thov hais ob lo lus them tus neeg koj hlub tus neeg hlub koj hais tias Ib, yog koj ntseeg hais tias muaj lwm tiam ces kav tsij tos lwm tiam koj mam tig los ua zoo thiab hlub kuv. Ob, yog koj ntseeg hais tias tsis muaj lwm tiam ces kav tsij tig los ua ib tug neeg zoo hlub hlub kuv txij vib nas this no txij hnub no mus. Koj puas paub hais tias txoj sia yug los tiam no nws khiav nrawm nrawm zoo li ib ntsais muag xwb ces twb yuav tag, yuav sib ncaim mus lawm.